dari A ya. Dari ke A A dulu baru ke C. C. Jadi awalnya di C dulu awalnya, wek. Awalnya di C. Nah, 91. 691. Oh itu.
Huriani nani haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dihamu amanami inanami suang songoni aka anak kon nami na poso bulung na ro mandohoti parminggota di bagasan tikion. Suang songoni amanami inanami na mandohoti parminggota melalui live streaming di dia pehita maringanan. Kapuka ma parminggota di minggu ujung tahun parningotan di nangonding martang yang nahoho mahita di inganat tabe. Amin. Jauh-jauh tu parsaoran tu Tuhani. Huriana hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di akana monding. Alani hupasat hami ma. Selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Di pasunggulhon mingguon do tu hita. Memento mori lapatana. Ingot ari hama matem. Martiki. Jala parsatokinan dongo luta di Portibion. Alani do diarahon hita martopi minggu sadarion. Asa di bagasan toruk ni roha mangido tutuhata. Ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bolus alogo ibana jadi dang di sibe. Jaladang tertanda inganan. Atong hita akan napinarhamaol ni Jehovah. Jalan otoktong masihol di asin ni rohana. Bongot mahita tu parsaoran na badia. Lau mamuji dohot pasangapot tu hata. Ro mahita marsomba tu jolona. Marende mahita sian bukuende nomor 332 ayat 112. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia na tuno palangit dohot tanoon. Amen. Songonon do di dohot Tuhan Yesus. Namonangi do parulosan dohot aka ulos na saksak. Jaladang sesao ku goar na sian pustaha hangoluan. Jala parhato potok ku do goar na di jolo ni damang. Dohot di jolo ni aka suru-suruan na. Haleluya.
Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate dohot akan namangolu. Hodo na punahami manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardala kami di rura ni linggoman ni hamatean. Dang buhabiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tertiop hamatean manang tanoman behami. Ay hodo Tuhan nami nang humokopami. Jala hodo na punahami. Rohami nuaing tuho mangido. Sa tuho maton dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangolu manang namatepe. Setiap matangan nami urupi hami marhite-hite pakokokmi. Asa saat hami tuhangoluan nasora sudah. Amen. Marende mahita. Hamu lomo ni rohani debata jala dapot baga-bagai rap mangido gogo mahita tu debata mangulahon na hombar tu pati nai ale tuan debata saya pagogoi mahami mangulahon na hombar tu pati ni amen marende mahita. Martangiang mahita ale Tuhan debata aman namin na di banua ginjang hodol paptupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Dua tahun nemas sori mago kopit saplusia naung songgop tu bangso nami torop do na mangai panahiti sian tonga-tonga nami jala torop nang namarujung ngolu ale Tuhan sian leleng ni namasai dohot panginona na tu ngolu nami da ikon lam takas mahami nian marnida holan hodo si palua dohot si pangolu dihami
Saya marpamuati maroham di hami, molo di tongan ni pangotak ni nama saya, si patah hami mandele, dang lamar bisuk hami mamilangi ari-ari ni ngolu nami. Asi maroham, unang jo lalu rimas mumida hami. Lehon matu hami tondim na badiai, asa unang ganggu hami disi asini roham. Asa hot rohan nami marhapor siaon lao manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasahat hami di nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringut tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala perdengkan basa do Jahoba. Lambat terimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asin ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asin ni roha ni Jahoba di akka namang makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Marende mahita. Tersurat di pangukapon sada ayat 4 sahat walu. Au surat ni si Johannes mandapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului. Nang manguluhian jalan na naing ro. Nasian na pituton di na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sipidangi haposani. Na parjolo tubuh sian akan nang mate. Si gonggong aka raja ni tanoon, ibana do makaholongi hita, jala dipalua hita sian dosata, marhite-hite mudarna. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai, di ibana mahasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-leleng na amen. Idama naroma ibana di bagasan ombun, idaw ni nasang matalo ibana, nang akan naon manulang ibadah gabe manganggu hibe masa luhut bangso ni tanoon mida ibana
ima tutup. Amin. Audo bodana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adokian nanaing roi si gonggom saluhutna ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Marende mahita. Tindakon mahapor siautai songonan ya tindakon ni dongata sahandok portibion rap mahita mandok au porsea debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tuno palangit dohotan au porsea Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang nama naik tu surgo lahundul tu siamun debata jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disimai mana pamamulak sogotul manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea jala adong sadahuria nama dia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohok di hasesaan dosa dohok di hatai namandok bulak mangulu sogut. Amin. Tabege makor sendi
Horas Madhita Saluhukna, Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 25 Dung Trinitatis, 20 sada November 2020 sada. Topik Minggu, ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Kosong sada, Tona Sinode Distrik 8 DKI Jakarta. Duksiduk Tiktingon Tabegema Tona Sian Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. 02 Ujuk tahun perhuriaun tahun 2020 sada dohot perningota di Akkanamodding. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 sada November 2020 sada ima minggu ujung tahun perhuriaun laos perningota di Akkanamodding. Mardo mutusi jahahono do gor-gor ni Akkanamodding nasa tahun perhuriaun. Ima sian 23 November 2020 sahat tu 20 sada November 2020 sada. Kosok tolu padidion nabadia manak padidia khusus. Patu paud do di huriat tahun padidion nabadia khusus tu ayanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 20 November 2020 sada di permingguan pukul 10. 04 160 tahun HKBP Marsinodang. Acara puncak 160 tahun HKBP Marsinodang naik patu paun ima di hari tanggal Kamis 25 November 2020 sada waktu menang pukul 10.00 WIB sahat pukul 20.00 WIB. Maringanan di Sopo Del Tower, Jalan Mega Kuningan Barat Tolu, Lot 10, nomor 16, kawasan Mega Kuningan, Jakarta. Nanaing madohoti sian huriata, ima amang padita resort mananguluata, amang padita sobok simajuntak, STH MM. Tatangyakum ma asadenggan merdalan ulaune. 05 rapat pembahasan program huria dohok dewan tahun 2022 ima na perjolo kegiatan pembahasan ni rapat parhalado program dewan-dewan diakonia dohot marturia masuk mai pukul 10.00 WIB ima di tanggal 24 November 2020 sada. Napa duahon rencana rapat huria tahun 2020 sada di rencana hukuriata do di Minggu 26 Desember 2020 sada. 06 Natal 2020 sada dohok tahun baru 2022. A. Tema Natal PGI Kawi tahun 2020 sada ima cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. 1 Petrus 1 ayat 22. Tema Natal Oma nalaosi pakeon di sude Natal di Bagas tahun 2020 sada di Huriata HKBP Pasar Minggu. B. Jadwal ibadah Natal Tahun Baru 2022 Boy mata jaha di warta ni jemaat na adong di hita.
C. Papungupelean tujolo. Lahu mendukung akka perluan tu perayaan Natal 2020 sada do tahun baru 2022 naik patupau Papungupelea tujolo ima di hari Minggu tanggal 20 November, tanggal 5 dohot tanggal 12 dohot tanggal 10 sia Desember 2020 sada. Tapasahak ma peliani di bagasan lasni rohatta di protokol kesehatan. Di permingguan dohot pesta Natal di bangku ni gerejata boy ma tahu duli 2 halak ruas sada bangku. Songon bentuk ni protokol kesehatan. 2. Pina botohot tu sude kor. Na adong di huriata dang boy dope markor langsung. Pai marong informasi dohot menurut aturan COVID-10 siaon. Songonima pina botohon tu huriata. 07 dewan-dewan, 07 titik sada Dewan Koinonia. 07 titik sada Natal Keluarga Muda. Natal Perdana Keluarga Muda naik patu paon ima di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada meringanan Gereja HKBP Pasar Minggu. Waktu pukul 10.00 WIB saat pukul 10.30 WIB. Tema Natal kisah kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Acara Natal ima ibadah Natal liturgi tukar kado nominal 50.000 makan dohot door prize. Pinangido tusude keluarga Naposo ditoru ni 15 tahun asa Roma tu gereja manang mangihutun secara live streaming di channel YouTube HKBP Pasar Minggu. Di amanami pinanami nama dohot langsung pinangido ma asa mendaftar marhite telepon manang WA tu April Sihaloho dohot Rio Situmorang. Nomor HP adong ma di warta jemaata. Pendaftaran tutup di tanggal 30 November 2020 sada. Duksi titingon tabegema sosialisasi sian panitia Natal Keluarga Muda. 08 nomor bagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parboga somma Fredik Men Natalio Situmorang anak Niamata Alamson Situmorang tubuh ni Inata Dinar Marsauli Boru Sinaga. Alamat Jalan Gunuk Sada nomor 30 RT 0 Sada RW 0 Tolu wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot nanay ngorwana Laura Octavia Boru Pangaribuan Boru ni Amata Benny September Pangaribuan tubuh ni Inata Masnyari Boru Manurung. Alamat Perumahan Bintara Tolu Blok C nomor Tolu Bintara Jaya Bekasi. Ruas ni HKBP Pondok Kopi Resort Pondok Kopi Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masu parbogason di Patupa di Huriani di Huriata di hari Sabtu tanggal 27 November 2020 sada pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 0 sia ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma di hamu sude ruas ni Huriata. Gor-gor ni ruas nomor ulang tahun di bagasa samingguon mulai siap tanggal 20 November 2020 sada satu tanggal 27 November 2020 sada boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita. Hatani di mata di nama ulang tahun ima sampai masa tuamu aku tetap dia
dan sampai masa putih rambutmu, aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Yesaya 46 ayat 4. Titing nasojinahon dohot parhepengon ni huriata, boi mata jaha di titing nong pinarari ni huriata, songoni matiting dihita di begasa samingguan. Tona ani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 525 garing D8 DKI garing 11 garing 2020 sada. Madda poton napi narsangapan. Sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite padita resort manang uluan ni huriata di inganat tabe. Tabe nami madihamu di bagasa Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Di bagasa roha namar pangoloyun tu debata. Mardongan uduk dohot serep ni roha. Di patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do. Sinode Distrik Mamukka sian hari Rabu saha di hari Kamis tanggal 10 tanggal 10 November 2020 sada. Maringanan di Sopo Marpikir Jakarta. Dibuka do Sinode Distriki marhite pertangyangan mamuhai dohot marulaon nabadia manogiho sude ruas Sinode Distrik asa mangulahosa di bagasa kolong dohot sadani roha. Ni dohotan ni 154 halak sian 175 ruas ni Sinode Distrik sinodangan ni tema sadama parrohah kamu, sadama haholongan muna, saroha sapikirama hamu. Dohot subtema pasauton hasadan ni roha, dohot para alealean ni huria masyarakat nang bangso. Laos di paadar do, tema dohot subtema on, gabe ojahan ni huriata, laho mangarade diri manomu-nomu tahun 2022. Gabe tahun kesehatian manang hasadaun ni roha di sadok HKBP diarahot do asa sude paubukon aka program dohot anggaran ni huria mamukka siang triket huria marsada-sada saha tu resot hobartu ulaun kesehatian anggiat jupang hasadaan ni roha dohot para leon di tonga-tonga ni huriata masyarakat nang bangsota di nasaragam Pakkobasion. Di parokilho parsinode do pangotak ni pandemi COVID-10 sia na somarhauzungan sahat rodi tikyon. Mas say torop do ruas nang parhalado na marsitaunon sahat tu na aguan hosa pakorhon ni COVID-10 sia on. Lam tutorop na do bilangan ni akanapogos di tonga-tonga ni bangsota ala agoan ulaun dohot dalan ni ngolu. Hobartusi di sosohot do tusude ruas ni huria asa totong marsihohot di bagasan haporsyaon. Jugul martangyang tu debata uhut radot di protokol kesehatan. Tumibu masalpu sori magoi siat tanoon. Di halaso siniuret tado Pakkobasio di distrikta di bagasa tahun 2020 sada dohot sada ni roha di sude huria dohot rosok manupahi akka ulauni tarida do isian isi ni barita pangulaun ni praeses dohot laporan di parhepengon na pina adar di Sinode di pataridahon salah ruas ni huriatai ima inatta sodang tiar tapubolon do sada lasni rohani nasida di Pakkobasion di distrikta laos sukap rohani nasida pasahaton sada unit mobil ambulan laho pahisato Pakkobasiota di Diakonia di halaso parsinode do parsitutuan ni ruas nang parhalado manupahi tanggung jawab tudana pensiun HKBP ubay boy tergarar deba jala tahirim boy tagohi 47 miliar
515.420 sia rupiah nari. Songoni dohot sakap patupa sentralisasi perhepengon di HKBP nang usaha persikopon tanggung jawab ni HKBP tu sopo marpikir. Ditetapkan huriat HKBP do unok ni Pakko Basiur di tahun 2022 tahun kesehatan hasadaan niroha. Ganuk puria makarikotok kasadaan niroha. Asa marhitei gabe jupang hadameo dohot las niroha di tonga-tonga ni huriata masyarakat dohot bangso. Alani i ditetopo distrik tado tolu agenda pokok sinduri distrik ima na parjolo program kerja tahun 2022 na paduahon anggaran program kerja tahun 2022 dohot na patuluhon hasil kerja tim pengkajian klarifikasi resort dalam papiton hari tahun di Pakko Basiur di distrik ditetapkan sinode distrik do hasil rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di tanggal 21 Juli 2021 na salpo na marperdomuan tu hari tahun ni Pakko Basior si uhulau nota di distrikon. Songoni mahu pasahatami tona ni sido di distrikon sai di paragu gitu hatta mahita patuluson akka ulaun lang tatop-topon totong mata eahi hasadaan eta kasdo taboto asadaon ido hagogota laho mangula akka ulaun nau bolak dohot mangeahi nau muli taingo mahatani tuhatta namadok idama dengan ni dohot sonang nai molutuk pungu sahudulan akka namarhaha marangi nabi nuat sapesal mesras tulu tulu ayat sada Jakarta 10 November 2020 sada tabe merdongat tangiang atas goar persinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Praeses Pendeta Bernard Manik MTH. Songonima titing dohot sinode na di tonahon. Pinasahak ma tu panitia keluarga muda. Lahon kata. Shalom. Yang kami kasihi Amang Pendeta, Parhalado, para situa dan anggota dewan, dan juga yang kami kasihi orang tua kami yang hadir di sini dan jemaat lainnya, dan juga jemaat yang mengikuti kebaktian secara live streaming. Selamat hari Minggu buat kita semua. Horas. Saya Rio Situmorang, selaku Ketua Panitia Natal Keluarga Muda di Gereja HKBP Pasar Minggu ini, ingin menjelaskan sedikit mengenai Natal Perdana atau Natal pertama Punguan Keluarga Muda yang akan diadakan di hari Sabtu, tanggal 4 Desember 2021 dari jam 4 sore sampai jam 6.30. Kami Panitia Natal Keluarga Muda mengundang jemaat HKBP Pasar Minggu, khususnya keluarga muda yang usia pernikahannya di bawah 15 tahun, untuk menghadiri acara Natal di gereja ini ataupun mengikutinya secara live streaming. Kalau usia pernikahan saya masih 8 tahun. Adapun acara Natal nanti akan diisi dengan ibadah atau kebaktian, liturgi keluarga, cross kado, pembagian door prize, makan malam, ramah tamah, dan pembagian goodie bag untuk anak-anak kita. Di tengah situasi sekarang, kami panitia memohon kepada jemaat atau keluarga muda yang akan hadir di gereja ini untuk melakukan pendaftaran terlebih dahulu, supaya kami bisa mendata jumlah yang hadir dan juga untuk keperluan lainnya. Pendaftaran dapat dilakukan
dengan menghubungi nomor telepon atau pesan WhatsApp yang ada di warta gereja. Dan kami akan memberikan Google Form atau list kehadiran untuk diisi siapa saja yang akan datang, dewasa atau anak-anak. Sebagai punguan yang baru dibentuk, kami mengharapkan dukungan dan support dari para jemaat, khususnya keluarga muda, untuk ikut mensukseskan Natal ini. Dan semoga tahun depan, kami punguan keluarga muda akan resmi menjadi salah satu seksi atau bagian dari gereja HKBP Pasar Minggu, seperti seksi sekolah minggu, seksi Naposo, atau yang lainnya. Kami berterima kasih kepada dukungan gereja, para pendeta di sini, dan Dewan Koinonia sebagai koordinator yang sangat kooperatif dan mempunyai ide untuk membentuk punguan keluarga muda. Acara Natal ini adalah gebrakan pertama keluarga muda supaya kita bisa saling berkumpul dan mulai saling mengenal masing-masing keluarga muda. Punguan keluarga muda ini nantinya akan memiliki program-program yang diharapkan mempunyai visi misi keluarga muda zaman sekarang, zaman digital, di mana kami bisa tetap saling mengasihi, sharing kehidupan berumah tangga, bagaimana mendidik anak-anak kami, dan juga maju dalam pemikiran ekonomi dan pendidikan. Dengan tema Cinta Kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan, dan subtema dengan sukacita Natal, mari kita eratkan rasa kekeluargaan di antara seluruh keluarga muda. Sekali lagi kami mengundang jemaat dan keluarga muda untuk hadir dalam acara Natal ini. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Noaeng sahat nahita tu parningotan ni akan naung monding sian tonga-tonga ni huriata sataon parhuriaun sian tanggal 22 November 2020 21 November 2020 sada. Rian itu hata ama kadamang do dainang masuk mahitang di acara parningotan ni akan moding. Nuhaing sahak mahita tu parningotan dia akan moding sian tonga-tonga ni huriata satau parhuriaun siat tanggal 22 November 2020 sahat tu 20 sada November 2020 sada Maret de mahita. Surat di Konfesi Huria Kristen Batak Protestan
taringo to parningotan ni aka namoding. Taha porsiai jala taha tidak kodong. Apedo tu zolma mate sahali dungi uhumi. Namaradian nama ibana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan nina mangulu doho namate. Asa ia tabahe peparningota dia kana moding. Namarningot ajal tasadiri dohi tadisi. Dohot pahot tot pakirimota. Dihadudu muniakana porsea tu debata. Doho pahot torrohat tadoi dingulu parukilonon. Marhite podaon. Taalo jala tatulak do poda hasi pilibeguon nama dok. Adong do pardomuan ni tod ini naung mate. Do zolma nama ngulu. Tabigima aka guar-guar ni ruas ni huriata. Namoding di bagasan sataon parhuriaon sinahahon ni sekretaris ni huriata. Abang Indang sekalian, akan kami bacakan ruas yang monding dari tanggal 23 November 2020 sampai dengan tanggal 21 November 2021 diikut Amang Indanglah dari kiri ke kanan. 1. Sada. Nama Hisar Mangaratua Siboya, ruas Ama. Tanggal monding 26 November 2020, tutup usia 74 tahun, wilayah 15. 2. Erlina Borusiahan, ruas Ina. Tanggal monding 28 November 2020, tutup usia 54 tahun, wilayah Sada. Tolu. Dean Gevariel Star Aruan, ruas Dakdanak Bawa. Tanggal monding Sada Desember 2020, tutup usia Sada tahun, wilayah 10 Sada. 4. Dani Sahala Maraden Marpau, ruas Ama. Tanggal monding 15 Desember 2020, tutup usia 47 tahun, wilayah Sia. 5. Noftali Oloan Pardomuan Sihombing Lombantoruan, ruas Ama. Tanggal monding 26 Desember 2020, tutup usia 88 tahun, wilayah Walu. 6. Franz Volva Riando Sumbayak, ruas Naposo Bawa. Tanggal monding 31 Desember 2020, tutup usia 30 tahun, wilayah 10 Tolu. 7. Veronica Boru Hutajulu, ruas Ina. Tanggal monding 7 Januari 2021, tutup usia 42 tahun, wilayah 10 Tolu. 8. Bitoa Marlon Sitanggang, ruas Ama. Tanggal monding 20 Tolu Januari 2021, tutup usia 71 tahun, wilayah 2. Sia. Antoni Binsar Panal Dolok Saribu, ruas Ama. Tanggal monding 10 Tolu Maret 2021, tutup usia 63 tahun, wilayah 5. 10. Japanji Lumban Batu, ruas Ama. Tanggal monding 1 April 2021, tutup usia 61 tahun, wilayah 12. 10 Sada. Joni Simanjuntak, ruas Ama. Tanggal monding 25 Mei 2021, tutup usia 61 tahun, wilayah Sada. 12. Posma Harorusan Sinambela, ruas Ama. Tanggal monding 7 Juni 2021, tutup usia 61 tahun, wilayah Opat. 10 Tolu.
Situa Asminah Boru Sitomorang, ruas Ina, tanggal monding 10 Juni 2020 sada, tutup usia 70 tahun, wilayah Pitu. 14 Mukhtar Simarmata, ruas Ama, tanggal monding sia Juli 2020 sada, tutup usia 10 tahun, wilayah 2. 15 Kristina Boru Silalahi, ruas Ina, tanggal monding sia Juli 2020 sada, tutup usia 84 tahun, wilayah 2. 16 Lambas Pikir Huta Barat, ruas Ama, tanggal monding 20 Juli 2020 sada, tutup usia 50 tahun, wilayah 10 Pitu. 10 Pitu Janete Putri Sora Boru Sidabutar, ruas Dakdanak Naposo Boru, tanggal monding 20 Juli 2020 sada, tutup usia 10 hari, wilayah 10 Tolu. 10 Walu Lahat Rudolf Hutapea, ruas Ama, tanggal monding 31 Juli 2020 sada, tutup usia 88 tahun, wilayah 10 Tolu. 10 Sia Waldemar Perin Simbolon Tinambunan, ruas Ama, tanggal monding 24 Agustus 2020 sada, tutup usia 81 tahun, wilayah 2. 20 Oloan Nababan, ruas Ama, tanggal monding sada September 2020 sada, tutup usia 87 tahun, wilayah 12. 20 sada Arta Uli M Boru Tampu Bolon, ruas Ina, tanggal monding sia Oktober 2020 sada, tutup usia 52 tahun, wilayah 4. 22 Hiras Panggabean, ruas Ama, tanggal monding 10 sia Oktober 2020 sada, tutup usia 40 sia tahun, wilayah 10 sada. 20 Tolu Amina Roselin Boru Simatupang, ruas Ina, tanggal monding 5 November 2020 sada, tutup usia 70 sia tahun, wilayah 10 sada. 24 Egi Roida Natalia Boru Siahan, ruas Naposo Boru, tanggal monding 10 sada November 2020 sada, tutup usia 44 tahun, wilayah 16. Rim Mahita Zongjong, Maredehita nomor 347 ayat sada, Uhud Anon Tangiam Pangodiano. Tapasada rohata martangiang mahita songonima nang hamua manami inanami nadoho madohoti parminggunon di bagas tabi marhiti live streaming nabadia jalana sangap situdo hali Tuhan Jehovah horo namar mulia jala horo namar sangap di tonga-tonga ningulu nami. Ali di mata Jehovah di bogasa tikyon
Diari na pirabadiamo na li Tuhan. Tuktakas dohami rolop pitangat tua depanmu. Songanak kana porsehami nang tinubus ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Maka mulati hodenggan ibasam. Dipakilala rohanami dua li Tuhan. Pangaramo tim dohok pangiring-iringmu dihami. Manipa nasa tau bolunon di tau parhuriaon. Dilihoko do tuan kahi pasor dihami. Dilihoko do karagam ningulu di tonga-tonga ningulu nami le Tuhan. Ali di bata Jehovah. Molotuk pero kaparsorian huadupi hami manipa nasa tau bolunon. Terlumubi malani pandemi COVID-19. Marsak jalama hiu do hami ali Tuhan mamikiri. Alaidang nagawi madili hami ali Tuhan. Songon na somar pakiri matho songo sipili begui. Alai doktong do hai marhapo satu ali di mata Jehovah amanami. Alani sahat ho mangulunami ali Tuhan. Dongali jalaram moti mahami. Di pardalanan ni ngulunami ali Tuhan nang di pardalanan ni huriam ali di mata Jehovah. Songo dia ho na mangaramoti hami di manipa na sa tao bulu parhuriaw ni. Nang 2 taon na mangihupe si pasah tao mudi tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan di bata amanami. Di boga sa tikyon. Molutuk pa di patu pahuriam ali Tuhan. Parningotan niya ka ng ngod niya kadongan namin ng jumolo yalapo tu labung mo ali Tuhan. Nang na mga rukari runguni rohani ka keluarga huriam ali Tuhan. Alaya samarningot do hamil itu dia ka ari-ari si pasatau mu di tonga-tonga ningulu nami do si pareahan nami. Homa toktong nami di tonga-tonga ningulu nami li Tuhan. Jala homa nama masu-masu hami sadhuna. Pasu-pasu matuan. Jala pulia karohana marsak ka keluarga lito na tininggal hunya kana hinahulongan ni rohanami. Terlumo binahilang luar nasida. Asaw na gay madili nasida li Tuhan. Alaya sa toktong marpakirimat tuho. Hodo Tuhan, jala hodo si Pangulo. Tuhan di bata amanami, di hilala rohanami dole Tuhan di pardalanan ni ngulu nami pe. Toktong mahupasatami sudi ngulu ni huriam, sian na baru sorang, na mekmet, na magudang, sahatulan siya li Tuhan. Pasu-pasu mangulu nami, pasu-pasu mangulu ni ruasmu ali Tuhan. Dia kana marsahita li Tuhan. Napia di rumah sakit, manang napia di bagas nasida biya Tuhan mangido hami tu adepamu. Homa toktong nama semasok ka pangabation. Sudia ka makana do minuman le Tuhan nama ben hamalum ni sahay siapa matang nasida bi. Di bata amanami. Sok sema le Tuhan. Naposom opak badita di po di tonga-tonga di huriam hakabipi pasar minggon. Di namangula melayal tuat di lala pararaton hatam na badiyai. Pasu-pasu malit manak kana posomi. Asang giat uli. Di pasah tatami di tonga-tonga ningulu nami. Di tonga-tonga ni parsoran nami di bagas joromone Tuhan. Terlumobi di amanami. Amak padita sowok si matutak. Nagabi uluan di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu madisudi pardaling udah sida. Pasu-pasu nang keluarga niyak kana posomi le Tuhan. Soksi mali di mata Jehovah. Akaparhaladum nang dipakyo. Di pararho gabi ulam di tonga-tonga ni bagas joromole Tuhan di nama layani ho. Huboto hami dole Tuhan. Gudang dua kahurangan nami. Alesian hagai uliun nami do hami tu di jauho. Gabi ulam di tonga-tonga ni bagas joromi. Alani tok pasu-pasu jala parguwo mahami. Naung dipilih tu hami itu muga ulam ali Tuhan. Asa marguwo hami. Mangulahol lo manroham. Dohok manugudog sudi ruas naung pinasahami di tonga-tonga ni huriam hakabipi pasar minggon. Tuhan di mata Jehovah. Toktong doh pasatami tungulu nami li Tuhan. Dia kapardaling ngulu nami toktong mapasu-pasu hami ali di mata Jehovah. Dia kaya anak kon nami dia marsikola. SD, SMP, SMA. Sokse nang dia kana duduk di bangku kuliah li Tuhan. Pasu-pasu jala parbisuhi nasi li Tuhan bisuk na sumurungi sahap ponombutrohan nang pikiran nasi dabi. Molodung nang tamak binasi dia sa parsikolaan na. Unang araw ng itong barita akan natamat ala ni COVID-19.
Alai tok tong Tuhan habis taran na siya ko isa hapon ang muturohan ang pikiran na sidabi. Dia kana mangului parkarejo na li Tuhan. Asiroham. Patuduhan na kaparkarejo di tonga-tonga niya kay na namin ang lulus siya kaparsikolan na. Sobar tuak kaparsikolan perbizuan ng dawot di parsikolan na sidabi. Sokse mali Tuhan. Dia kana tang dia kaumur li Tuhan ya nakon ni huria mi li Tuhan. Na sodapot akasiroka ni todina dape. Toktong mangido hami tu depamu. Asa patuduhan masiroka niya kaya nakon nami di tonga-tonga huria menatakas sapada dohot kami. Na benar-benar maka kuiho Kristus Yesus tu hasipa lua si hokop kami. Ali Tuhan di mata Jehovah. Sokse menang newang soroh negara namion. Upasatai matu tangan mele Tuhan. Mulai sa presiden, gubernur, bupati, wali kota, camat, lurah, RW, RT. Sudah matena terkait na mangula di tengah-tengah di bangsa negara pasu-pasu jala parbisu hinasida. Nang huriam hagai pina boleh Tuhan. Upasatami tengah sapasu-pasu totong. Muli sa ni porus, sekjen, kadep, sokse melekali Tuhan akan mangula di distrik. Nang dia kapat di daresota li Tuhan pasu-pasu ma. Nang sudi di pardalanan ni ngulu ni huriami. Tuhan di mata Jehovah. Di helaranai mas segudang dibekkan na sohagorak kami dari ko di ngulu namion. Alai pos rohanami tu adepamu. Apuli mahami dia kana marsak. Lehot di hami gogu di kigali. Jala lehot di hami kana rikot di kihuranga kami ali Tuhan. Atong hupuji jala hupasanga pai morhite gore na mu Yesus Kristus Tuhan nami. Jumulose sadu sa pangalorsan nami. Ulu jala tahiyo melhelik tangyang pangiduan nahu sa bahok kami. Hola mga sahong orenakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan si palua siokop kami. Martangiak kami Tuhan. Amin. Hudul mahita. Tapasaha piliata tutuhatta sada ado sadabi. Marede mahita. Amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran mudabi. Ibagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta hama kadongan saha porsiaun. Barita nauli di parsaurata di mingguta sadarion. Di minggu uzuk tau perhuriaun laos di padumu di huriata ima parningotan nia kadongata nang zumulo borhat tu hasonangani di bagasan satahun perhuriaun naung tabulus. Di enetsan buku ni parpesalmen biddu siapulu mamuka sian ayat sada saharu di ayat 12 huzahahom ma tapai hutihu madiakka bibil tabi tangiang sian simu sanaposo ni dewata ali Tuhan Saihodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagas sotubu dope akka duluk, jala tagas swadong dope ditubuhon tanoon dohot portibion, nunga adokkian ho. Ali debata, sian saliling lilingna, rudi saliling lilingna. Sumuang do gabi orbuk zolmai di baiko dungi di dokhomu se mula mahamu ali zolma manusia ai subuk kusadari natwari nauk salpu do na 1000 tahun yang go di zolma jala songo sadagat si perjaga di borongin diubang hodo nasida jadi mate ma nasida manugo nai nunga mertubur diulahi songon duhut-duhut torangari merbunga dui jala mertubur hapebo dari nai disabido jadi malos ai siap do hami di bahar rimasmu jala binahen ni parpiar-piar ni murukmu ubahet topu mago hame nunga dibaheko hazahaton nami tu zulum dosa nami akan nabuni tu hati urun ni bohim ailam morudo akka ari-ari nami sudena dibahir rimasmu ai songon hoisada do laho suda akka taun nami ari-ari ni akka taun nami itap 70 tahun dui jala mulu marhagugun situtu deak do 20 tahun jala hina dinggan nasida do hangaluton dohot haluzaon ai hatop situtu do laho salpu jalahabang dohami tungi se matumaddagogo ni rimasmu jala dihabiari hoho bartu pangonai ni rimasmu sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami imasaha ni turpukta hurian itu hatta hama kadongan saha porsiaon yang go taringot tu kalender liturgi kalender gerejawi nunga terbagas sopat orang di pangujung ini pertangiangan mangarip pun sudah kegiatan kategorial di pertangiangatta na di hari Zumati alai tongon di minggu sadarion dan apala sudah memang huria
patupahonon ima naginwaranna perningotan diakka namodding. Di gereja-gereja na beraliran Kalvinis secara umum, dohot Wesleyan manang Metodis, dangadong di patupa na sida, perningotan diakka namodding. Sasitonga di patupa hasomalanon, sia tahun 1810 ditikini Raja Friedrich Wilhelm Tolu di Jerman. Ima merningot akka hinatorok ni namodding namate di perporangan lahu menuju kemerdekaan uzui. Dalam bolo di Eropa di Guari Domingguon minggu abadi. Ibu don nolu amuna di gereja-gereja Eropa sebagian, dan ini dirayakan cukup luar biasa. Alain ingat tusat tak kamanginang dang namarningot hola personal pribadi ni namatihi tadang. Ido bed di paingot di kompes ini HKBP nok tasahan akaning daerah na mangaruk karilungun manak si taononon. Daerah na pariga-riga bulungon manigati si taonon. Ubed di patupa perningotan diak kanamoddingi. Danga sa tersunggul rohata taringot tu akan ang berhat sa tonga-tonga ni romanggatay. Alai makna teologis yang paling tersirat. Kenapa juga kita HKBP mengikuti tradisi ini amanginang. Haruadong doon parningotat diak kanamoddingon. Torop zolma dang diboto jaladang dingot nekomate duiwana. Haru dipatupa di pasunggul hoddo marhite parningotan nya kanamoddingi pabuah kita komate songon nasida nang jumolo moddingi torop zolmak kamanginang dang dingot na meruzung hosana siat tanoon. Haru dipatupa doi terbukti doi yak kamanginang torok do na lebama makke nguluon. Habi didok naking di zami tahun nak kamang 1000 tahun di zolma docod dosa dari di Tuhani. Namar lapatan doi sasi tonga tuk 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Itu menggambarkan waktu manusia itu di bumi ini adalah singkat karena hari-hari Tuhan itu tidak bisa dijangkau. Ribuan tahun, juta tahun, miliar tahun, tidak ada yang bisa. Karena Allah itu kekal selama-lamanya. Allah nido molotarok 1 miliar tahun umurri portibion tuhatai 1 miliar per 70 0,00 sekian persen do umurri zolma di portibion. Di gobar do marhiteyak kamanginang tuani madong do pe parningotat diak kanamoddingi. Dipuka akka amani huria na parzului. Asa di ngok zolma di portibion mate dohita salpu dohita sepekia do tikita sangat singkat belum merumur hamun ngak kainong 75 dakat di HKBP ngasai gudang nuaing mabat tradisi mulu merumur 70 tahun di pasahat huria ma ulos di zumai 3 minggu sudah na tongon merumur 70 tahun di bagasat tahun ni di pasahat ma cenderamata ulos tu nasida ngagudang patupai dak kubutu lu hamu patupau ni ai maulu mamukkan ibaru teh
Ando muli bukan berudak ya masa itu renamon nona teh. Ale ngagudak patu paidu na udokon. Menggambarkan waktu kita itu singkat. Jepokian. Gabi Roma kapat dibisu akamang inang molo di kompes ini HKBP nang dir PP ini HKBP na mangonai taringot tu partuhanon dangan dong masa memang dihita majaha guratan ni tangan manang nadidok jot suratan tangan alainin naka pada bisu akamanginang sasitonganin na nasida garu tiki garu obas garu mangak kita ganu minup kita manang marhua pehita sasitonga dipaingot dohita ninna taringot tu ari ini hama matetta sedia mai ini mungkin bisa tafsiran alamiah tapi yang alamiah juga bisa menjadi gambaran hidup. Berkamu matangamuna bersiamun. Adonggo disi takoto asik tangaku hera huru M. Berkamu muse sebelah kiri. Adonggo tong songon huruf M. Didok parhata letim mai. Mementum mori. Ingot ari hama matem. Ingot ari hama matem amang. Ingot ari hama matem inang. Anggo ulang tahun perkawinan hal biasa dui. Ulang tahun kemerdekaan hal nasional dui. Merjubileum pribadi ni jol manang huria hal siklus waktu dui. Alai dak yarong jol manggo merayahon marningot ari hama matena ido bahen muliate ma diaka amani huriyai nama baini memento mori ingot ari hama matem anggo doktorat darlubat tuwing diaka buku-buku jamitana na Zulu saya di Jamitahod do siap piga-piga mungkin pengalaman di Hurian Barzulu di Eropa di dok nasida saya di tik-tik ya kaparayan nasongoni ulu do ikut dibuat manang dipatupa gambar satu tengkorak manusia yang besar di hari parningotani satu takas di botozolma ikut songot tengkorak kido hitam se kita berakhir dan mati. Alanido marhite turbu jamita sadarionak kamanginang dipaingot dohita sai parrohai azari mahami mamilangi aka ari-ari ni ngulunami na parjulu na neng dohonon na disiak kamanginang ima merbuhu do ngulu di portibion merbuhu do songo bulu tadamu do bulu tahe tadamu do bete anggo bulu Jakarta hido abetak kolat di hutanami na gudangi bulu hutanami ya beringin ni tadamu do be tada adong ko besok perberingin ay mulido ihitap perberingin naborati do adong ko pe mangatu si mulido perberingin dang bete hidup bemuluhuida ka anak iberingin mertubuan nodoy na tahun tiki di Ampera-Mira kami gereja Ampera-Mira itu kan bagus arsitekturnya bagus jadi alai di Zulu gereja kini adong belga tubu beringin itu rodok kolat sah atau seminggu isi jauh persinso pamate niko itu bang beringin ini kusuru disiram dengan air keras waktu itu ay mergai tahu tuh halaki ay nonggo pe perberingit di garizon niku ido aledang mungkin biarong Jakarta perberingin ate iya pos doro hay si ngatinggalin na Zulu di pusuk buhit beringine jemulu bulu merbuhu do marolatolat rubane manggobarhom merbuhu do ngelut dari tanoon adong jarakna adong waktuna along masa expirednya
Adong limitna. Ido molo didok parjolo sai perrohai mahami mamilangi aka hari-hari ningulu nami. Dipaingot kita punya waktu do, satokit do. Hanya sesaat saja. Sutuk terpikir nalilik 70 tahun. Adau, direk kamu juhamuna. Harua udah sadar ngasa tahu 2 bulan aku di pasar Minggu. Tak terasa sama sekali. Heran atuari do pe. Tak terasa kopi tom siam Maret 2020 nasalpung. Bang atau petuluhon noang dan ramerusuk kopi tom. Heran atuari do pe hita marnatal. HP tanggal saya dengan marnatal hita. Betul-betul waktu itu semakin cepat. Sesaat merbuhu do tiki na di portibiok kita akamanginang. Alani molo didokon merbuhu portibiok sai parrohai mahami mamilangnya karya rini ngulunami dia mana neng dohonon na tu hita akamanginang. Gabi didok ma songo dia mama maketiki na otiki. Tu dia do pakai otiki na zopokon. Kubain masongonon saya contoh. Mulo tadokon tikit tau jopok jalek ko pakai tu Tuhani. Na juju ta merukil huria contoh maksudnya. Contoh. Iya, na juju ta merukil huria. Niriri ma calo citua. Ido. Tiki posor pani. Tiki posok. Bah huidaham ya mang haburjomuna di wilayah tahun saya rezidom pertanyaan tu kamu mah situa nami sian wilayah tahun sarok situata inna dia lusi mak napa sohulu pi mang mulu tuinatai dok setebi mang marpese-pese do piau inna ya dung lemagurang danahi ala bagedo amatai do inatai tangalakana takkulinga haringga sonna hato ngamonna sediri terus gawi situa dung belgede denahi didok mse kok kamu udah maksan wilayah namion dang adong bene talupu idahami romo selusna colo tamak masuri emang danahon kan duk tamak mu sidak danahi ai sai bagero amat tairo inatai parmingguonna partangangonna hadameon ni rumah tanggana tak berbedai suami istri saya suruh minat do di wilayah itu disungguli mamu se ai mada ngasai bera maruzu ngakere danaki ngabui behamu lirlinginna dia lusi mamusi amang buah benon tak sanga do amang ai dangaung go pena sohot duk sohot musi det denahi disosohi musi amang ngabui bidah ai ngatuk sikok be sudi det denahi ngasohok be sudi menang be betihamu pikiranmu iko kamu do situa nami tangarong na teluk betiron nami sa wilayaonin na. Amom selus na. Ay nga sorang de paupuko mamang. Gabiyaw naman wang marorot inna. Siya mulai marorot iba na gabi parorot to mo se. Torus. Atok songod dia do mamaketikin na leon ni Tuhani ya di do. Sari-hari do. Patorus maralasan. At sugari ni Dok Tuhani matubana alani auro bainarong anak komida ingot buah sadariok ko jopuk ma ulin na buah haru di dia zahamu amang lukat 12 namuk kesenek saplono itu bukan hanya perumpamaan tapi menjadi ilustrasi Alkitab taringot tu alani hamorauna joi gabi sudina ni ulana jamu dah luka 12 dak pola 4 orang ayat-ayat nai
gabe bana ni ulana sude berpikir mai bana sono tu dia nama bano kwartakon asa sonak situ tua winna duk sude dengan ni ulanai jaya pekerjaannya berpikir mai bana saya akan membangun istanaku rumahku upauli nama kasopokku dungi sude hasil panen nai tusima bainokku dia baini bana tu si sudi. Lalu dia berbicara dengan dirinya, sonang maho todikku mangamurum maho nungar dari sudi HP dia sonang maho ina HP torro tu hani madok tu ibana hona luahon sadariom ma tunggokku hosam tu dia ma artami jahamon non sana saplono satu at lub sada hona lo ahon sadariom matunggok ko hosam tu dia ma artami ninna Tuhan Yesus asa di go parhoniro kamanginang tung arta na pinapungui pe tung mananga hape suarok kape somerguna hape asap sai parrohai mahami mamilangnya karya rini ngulunami asa dapat rohan nabisuk kami molo didok hata bisuk di Alkitab akamangenang hikmat berhikmat hokmah hari-hari hidup itu harus dipergunakan secara bijaksana dengan pekerjaan yang bijak di hadapan Tuhan Allah sotung haro ngari-hari ini ngulumu marisuang dang mabain lomo ni rohani Tuhani so tungadong ari-ari ni ngolumu mabain dang lomo ni rohani debata dang jaladang mabain lomo ni rohanang di zolma ari-ari i merbuhu do mertikki do tinggal do itu besayulo gait mulutiki dakuboto hami pad di taon uludo keboto rupani wala nausong ni kadang nagabi uludo iba pesimis ala mungkin gudak kami manang namate kan jadi sa nama tidak danak nama tidak matua nama te satu ngamatua na satu ngaumur ala say nilayanan na menguburan maninggalon ay may maksipata gabi zepe ko panatapan na dako do au songonido satu nuay hidup bedak kya pola terpikir au boharo mabahin tanok ko sa bidang boharo mabajabuk ko sa gudang bah ay gelek ko pedua do badua do gelek ko bangunok kon no jabu tulu tu dia sa danayo ni kan hidot tong ay kan bodo sone batu dia kan gabi soni do be kadang berpikir iya tak pola lauro hakku ay molo nang mangalului tano do widang ay sa tabi rubania la parhuta-huta ro bisa ciborong-borong lubi do bisa 10 hektar rai tano di bapakku dah ala nang martuhur be si mabejebu tak pola lauro hatu na songoni dang madok dang rikot na itanon rikot do he pengakamang rikot adok kamu nang luwiak ke penginang au kamu luwian alu siamu joto asa reaktif au hamu nang luwian abeta nang luwi maksud tu mulu ngaluwi lek kamu joto gareza gudak kaperluan noy gudak kaperluan ade akan nang luwi ya manak tu jabunami tarok kamu apa perantaran apa sahaton rikot doi rikot dang madok dang rikot alam emang tuhat taipe disuruh do hita mangula disuruh do hita laho padinggaton natino pana menjadi alat dan sarana prasarana kehidupan alai nengat tu satar wakamanginang itu juga berlalu dan tinggal dan tidak ada kita miliki di dia mah ya birek kamong namod ding dibuan cicin na do or korong ngado berlian na
Ya berek kamu si Michael Jackson de ban rahayate Michael Jackson de tay pare de dunia ila pisemasin na peti nei iperak binoto na to hoy imitasi do rai ini boro-boro mas dikubur lagi nggak mungkin deh ale ban mas to hoy kan tak keru ku bereng na modding ale gudak ke berlian na bikin berliannya na hari-hari mau lo ngamodding atar mersigulu do patorehol la marina kan bersigulu mabadaki geleng nih keburu nih mana dulu baju mama ada yang begini nah apa namanya nasabil menigati lamarina itu atau di dia do berlianon di dia do cicinon di dia do korongon dungi maretong matong use duk saya kan ayo kedo mas neoma on adong go surak na neonin na surak na isi barang ngadang isi bah daong ay sangong majamain na bah budu gawi perselisian nang adong marmas zolma tutoruni tano jadi mulai boto halak yulu galion na kuburan ni apa saya kuing enggak ada anani do tabilangi makamang tu dia dong uluna satok kinon lau tu do holat tu persoalan do holat tu perbeda do memikirin denggat do gabe pasu-pasu do tu halak hutangi udah merminggu pagi datang nasugutan. Hutangi udah jabina dan ibarat ditapen tabun. Ikut bodoh sama prinsip Martin Luther. Jika saya tahu saya besok mati, Tuhan itu datang. Hari ini juga saya akan menanam pohon apel nina. Itu prinsip Martin Luther. Artinya, tung mati umar sugut, ulah unuk kudo nadenggat sadarion, asa gabe pasu-pasu, tu salut halak. Apel itu menggambarkan buah kehidupan yang indah untuk dilestarikan dan diikuti setiap orang. Hidup ini menjadi berkat bagi orang lain. Hidup ini menjadi suri teladan spiritual bagi orang lain. Ingat tamumah merbuhu do tikita saliling dingoduhon. Napaduahon didok mamarhide zamitiahon. Bohado marsihoho makaposi Tuhane. Menurut data akamanginang, menurut data statistik nahinaluarhon di BPS akamanginang, di Indonesia noaing Maret 2021 10,47% bertambah angka kemiskinan. Data nahinaluarhon di Badan Pusat Statistik. Sekitar 25 juta penduduk Indonesia alai penelitian di BPS mayate hasil 10,47% mataban waik penduduk Indonesia data satu Maret 2020 saja nah dirilis 15 Juli 2021 10,14% penduduk Indonesia bertambah miskin. Sekitar 25 juta orang lemmer pugus dung masa pandemi COVID-19. Bui do pela martaban haji amang dingolu tahun. Bui. Ido badung romo se amang buai PPKP ta tanggal 24 tanggal 2 Januari. Dak bodo hamu pegali au torsadero pakilalako. Bah nama Natalo. Sungguh dia mamuseh binege muse berita-berita di Desember 1 Februari muse memuncak COVID gali mudah-mudahan mah dang doho haporsion ni bagali mololan imun moru biasa du ibu naik turun sungguh nagali tensi nyalak suk bisa ada ate buru kan iya lalu nak pagudakku pati bohu tensi darah tinggi udah suatu putus saraf budo peaturon imunon alai molo iman drop
Anggoi bu itu hatop selesai. Nuaing ditogi turpukot dok kamanginang. Poharo marhaposan tutuhani. Ay tak ni pitu buru taod do. Melutung lobi gok hangaluton nama. Namang kebarhon hidup ini betul-betul memiliki grafik yang harus dijalani, suka duka, hujan dan lain-lain sebagainya. Semua ada grafiknya, semua ada dalam prosesnya, yang sakit, yang susah, derita, bukan hanya bahagia dan tertawa. Alai waduh kita marhabo satu Tuhan ini. Saya jari mahami mamilangnya kararin gulu nami, bat saya baget ciet do mulu saya terinuk konak kamangina. Bohado marhapo santu Tuhani. Mulu martabah song nahurok konino yang angka kemiskinan mencapai 10,14% menurut data BPS, Badan Pusat Statistik Negara. Mulu lam tabah musai hasusan naneng ro di luar ni COVID-10 siaon. Moloromu seha susan ala ni pakorhon ni serba kompleks parkarejoan. Mapakorhot tu tonga-tonga ni rumah tanggata. Ekonomi ni keluargata. Bahkan satu nuaing sangat menyedihkan tu panggulmiton na pendidikan ni anak kota. Di zuhum matuhita. Marhaposan tutuhanima. Gantungkan hidupmu hanya kepada Tuhan karena Dia adalah Alfa, adalah Allah yang Alfa dan Omega. Dak tujol mai. Tukso tugo pikirat tak kamanginang membebaskan kita dari berbagai belenggu-belenggu persoalan kehidupan kita. Alai molo di bagasan pos ni roha tutuhani, kita akan semangat dan optimis akan pertolongan Tuhan selama kita hidup. Na parpudi lului mangulu na di banwa gijang. Talului mangulu na manoktong. Ay nakkaning marbuhu marlimit ngulu taon atong di dia mangulu na hot. Talului mangulu na pinarade ni tuhatay edetan no say samita. Tu dia ho dong mate ho. Boido hita mga alusi may nang. Tudiro hurung mate. Hurung manot tuhoni. Hita ro manot tuhoni. Tudiro hurung mate ho. Hurung manot tuhoni. Ay didok gos. Mulurung mate solmay. Teanon na sidema. Naniulani nasiday. Ay akan mangulahon hasit tongani tuhanguluan si salilingi lilinga. Ulah humalomo ni rohani Tuhani. Parehahi mangulu na hot rodi salilingi lilinga. Daholani do halubian ni ngulu ni akan porsea di Tuhan Yesus Kristus. Tu dia ho dung mate ho. Alusima nek tu surgo ho. Pasti do hita tu surgoi. Aka manginang. Ima ragu do hamu kan. Ragu hiya kamu. Bah mulo na porsea di Tuhani pasti do tu surgoi. Pasti. Bah ngamari suang na merminggu. Berarti merpikir rohamu adang belum tentu baragu dah natakangan au juga dua natuari manakko rawin kan. Gabi bana meragukan diri na sendiri. Ragu bana tong adaung bah. Kalau na berbeda hidup yau nuangin na. Bau na ngeragu tong. Gitu. Kalau orang percaya kepada Kristus itu sia-sia darah Tuhan Yesus Kristus, dia menanggung dosa-dosa kita. Ai didok naking diporsat dosa tei. Memang moru do murta ala ni rimasnek ko mate hita. Alai nunga diporsat to hatta dosata. Ko donot taro tong. Tu dia urung mate ho. Tu surgo do. Tu surgo. Mularong na ragu. Ya marilah kita perbaiki dulu lah ya. Dengkat dotong ragu. Aku boto bain ne bana kan. Bain udah bah jol madu piben na.
Ay alasat takat jujuk do holani. Nah hibet tu dah. Nah kan. Ulu bah, ay zolma do piawin na. Ay simat do ibana horobigu. Ay kanut do nang alasan turnok suru-suru ako ang gwaw bah daung zolma do piawin na. Ayaw kita ne sonod dang zolma. Sudi do hita zolma dah. Ay kan nagurangan do diperalat zolma nang. Aduh unang mazubah. Ay ho petak suwi do ne be kuin na ang gwaw dang bah zolma do piawin na. Bah. Ayaw na so zolma bolu so zolma dang roh tu gereja manang lau tu para pesta dang zolma. Gabiaha doi. Iya, akan halus namanya kan. Artinya ikon optimis doh kita sebagai orang percaya kepada Tuhan, karena hidup kita punya waktu di sini, tapi Kristus mengampuni dosa-dosa kita sehingga hidup kita bukan hanya punya tempat sesaat di dunia ini. Alanido tu dia ho dung mate ho dokma di hapor siommo tu surga doa. Gabe pazupang mahita doho nak tagwariak kanong moding nakaning. Unang itur lauro hamu tahun ni au maragoraun na. Ulu do songoni unang jo ate emang menurung ate. Iya. Ai apalagi naudokod doi semua harus kita pakai berinovasi dalam pelayanan ini, semua foto-foto harus sedapat mungkin ditampil niku. Mungkin tahun depan ada inovasi yang baru lagi. Unak kolektor mebiar hamu amang tahun ini potukku mera tampil di sini kan. Zuna mera warhu inna. Mulutuk songoni tado matu suruh kita. Amin. Ido. Mulutuk isah pe warta tahun ini. Isah sekretaris Surya. Tado ma tu surga. Baunak kacik rohat tong amang sayang hepeki tu dia menonin kan. Ayo do naik persoalan. Iya, mulut gudang aka artatahian paling baik kamu surat tu notaris unang berbeda dan lagi olak nido tu sih tur denggek kiat dibain surat nah iya unang berbeda ya kaya nakon iya tadok ma aka manginang dului ma hanguluan nama noktong hot rodi saliling-liling salpuro hita saporti bion alay taingok ma maraposak kita saliling mangulu di Tuhani samargugu kita mangadupi akan habir niti molo tatinggal portibion nunga sonak kita di paradi tu hatai sambulon ne todita amin martang yang mahita mulai tema rohanami di hoali Tuhan di minggu sadarion napasunggul hot Tuhami na merbuhu dungulu nami di tanoon mertiki satokin dusadari dulu ho 1000 tahun di Solma ali Tuhan tuani merisungguli ho hame salapu boto hame mamakke ngulu namyo di bagasan habisuhon berhikmat unang adong niya bolong hari-hari ni ngulu namyon so tahu nadingkan lomoni roham merperbue siya kami sambolo salpu hami seperti biodang merisuang pakokopomu di hanguluan nami naung ditubuh cozala di sesaho hami naung ditaluho ko hamatean sorok ni dosai asa tu hanguluan nahot manoktong sisa liling-liling ngahami asa saya manatap ngulun nami tu sabulun ni tod dinami asa salpu hami seperti bion alay bongot hami tu habang sahasonangan naung pinaradim dia kana porsea diho azari mahami mamilang-milangi akaryari ning ulu nami asatung dapotar rohana bisuk kami ya Tuhan di ulu namion mamakke silihol-lehommu di bagasa kami 24 talak Tuhan nang borhat di bagasan nasa taonon sian ruas ni huriamon Tuhan bakona doi hala zol mahami nang masih haholongan songoko na makaholongi hami kot songoni hami masih haholongan di bagasan muder nak pinasahakmu di hami daktar bae suruh lungur rohanami mulo jupang akka ulaon hawo ni roha hamatiani dang na mga rokari lungut tuhat to keluarga parningo dia kana mordingon
Alaga bijamita na mangulu di Tuhan Tuhame. Pabuah hame pe iko salpu jelek komate do siap portibion ala di leo kopak kirimun na mangulu di hame pabuah hola parhitia sabing hamate ani lahowongot tu hanguluan na baru hanguluan na manoktong na pinaradim anggiak mamerhite parningotat diakan amoding dohot barita na uli di hame sadarion lam takas supake hame ngulu namion gabi tahu lomo ne roham mau lihat rohanami diho ala Kristus Jesus Tuhan nami amen tapuji ma Tuhan ta tapazah ma pilih atta tujuluk Amen.
Huriana hina holongan itu hatta macai jopok do ari-arita di portibion martibakkon hatok tongoni anani di bagasan serek ni roha mahita mangidu tu hatta asari lehon dihita pangatusion nasi tong taringot tu cepek ni tikita di portibion jadi di patau hita memilihon sadok ari-arita nani lehon itu hani di bagasan habisuhon ni lehon nai patupa lomoni rohana. Lehon nadingkan doho nasa uli basa nano diutus pasat hami masian nani lehomi tu hami pilihan nami tuho saya jalo magiwa na khusus di zulum pasu mai jala ramoti asahu para siak kami pilihan non patibul hon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti toddim salam hutadahami gudang ni silehon lehomi tu hami salam girgir hami madok mau lihat itu ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Jalan mangulu rodi saliling nililingna huingot hami sadarion akan amate sian hami nau pajuluhut tulabungmu lihodo anak kicu ni banua gijang jala diukap hodo idiakan mangasahon Tuhan Yesus Kristus naruka dorohanami sadarion marningot azal nami dohot haheheon ni daging diari sugut mauliate marohanami tuho ala ditubuhon ho kami tu pakirimon na mangulu gabe partohat kami dihanguluan na sora suda dada nama dili kami diari parningotanon alay nama lungod do kami di sabulon ni tod dinami nung atorok dongan nami naung nialak mo tau si pasingo do uzung nilak kanasida di kami bahik pakirimon mida Tuhan Yesus di uzung nilak kanami bi saya sungguli marohanami mabahen tiruan nadinggan diak kapinopar nami saya puli ma akan namarsak roha dohot akan namatean asa unang mangedungi jalan madili nasida saya taiti ma roha nasida mamereng dopak gijang saya lehot toddim tuhami asa takas di hati dakot tuhami nang doho dohami anakmu jalapanean di arta na di banua gijang say padao magang kuni roha sian hami asahot hapor sian nami maniop Tuhan Yesus si pangului adorang hubulus sami rura lingguman ni hamatiani molohomur mata nami bi
ukka mamatani rohanami asa takas ni ida dalan tu hasonangani moro halang dilanami sobinoto be makuling pergugui mahami marhiti-hiti toddimi asa tarzuhon hami ale amang satu tanganmu matoddiku saipati urhian rohanami asa hubas lakkanami jalasonang hami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alia manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai roma harajaummu sai sau malomori roham di banu tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hanguduan siap hari si samadusa nami songopane sanami di dosa ni dongan namardusa tuhami nak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangako pasu jala diramoti Tuhan debatama disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasor homma damena tu toddim ya ala kebetulan udan akan mengenang nang masih jalangan daging dohot todita ala ni kondisi alam horas mari kita sudi Oh
botak foto. Suara bosnya. Itu bisa nggak dicek? Gabe,